Wow, thank you so much. Yes, vya kabisa mwacho tegarari nago semere kwanenga nyasayo wanchire makono kwa bukire bija na sinchire abene nekeronta gitigo kwire ya mase yemo asi omugano emambi ya bono na asinchire abene nago semere kwanenga nyasayo wanchire kwa bukire bija ebintu byonsi mbiya birega bwo insenentegereru na asama yari nyasaye ukorera sobugima bwao burendia koire ne mambio yego ntagete goko tebyanga asiri tukwera ngwante gusiniwa na sumuga no mbegete nsemo asingincho yogo sigitana waitonje amonaye egere tukine buke muika yemona sana sori mwantu mere chimesi chino moganda to tumeki message chino nindo che message ngia sana ya Benson Riose nindo che message muri Lucas Mwenga kabisa ni koroche Freddy nimbaroche gabo ngoso manage message chino lakini date asingi che myokire togenda ya mase masumugano emambi yabono na rero umugano ito ni gokuru asigetabu kia abaruoti ya kabire chinke chiaye ndate gosoma isano alafu ninkuna kuna ibungu gete bikego iga lakini ekirenge kenene nta tukurigira imambi yabono nkiringa ngaki umaye tinga gichinyingi gotoko rigiriria mabe tumana kuburinga ngaibona nyasa yago choba ngai nyasa yago choba na ndinkiye kogera amaba konyora abantu amatemu amangi bono kirenga ketenga bad things happens for a reason and mostly it's for the glory of God. Yes, bad things happens for a reason, and mostly it's for the glory of God. Ebi ntombiro bigo korekana, ebi kongu sana sama gimaito. Tuamana kuburinga kie kunyarekana ebi ntobinga bune bigo korekana. Lakini ebi ntebyonsi bigo korekana asobonene bwanya sai. Ebi ntebyonsi bigo korekana asobonene bwanya sai. Mwibirani nkiko gukwana ngakinda hendere wetira samarwire ngakinda hendere wetira sobotaka ngakinda hendere wetira samatemwa maruse nando mana ko ndebinge binte bigo korekana sobonene bwenya sai how ngakikunyalekana kifungo twasoma mambi kitabu kirikia Ezekiel 12 abasoma chinke chia yemerongo ne sana isto ya Biblia megoteba iga inga this is what the sovereign Lord says, none of my words would be delayed any longer. Ingana ndiyo na kwanire nchinya sae erira chikutebana na hendi mono. Yes, whatever I say will be fulfilled, declares the sovereign Lord. Oma tenga kindi yoskiri kina kwanire nchinya sae wikagikirane nabona atangazire ekera gutangaza ekera go declare totebenga toma yakonyanga kerenge ntoke ko ba declared decree kere kuruegwa omonto kurwe decree etari monto iko tu kunyara kurwe tangazo igoro yo butiribwe county ya Nyamira onyituri Nyagarama tu kurwe declare tebe igoro butiribwe county ya Kisii onyituri Ongwae asinge nchiyaki mbabwate chinguru chi constitution gokorabo tu kunyara gukwana igoro yo butiribwe nsi ya Kenya onyituri Uhuru Kenyatta asinge nchiyaki ere nabwate chinguru ne constitution yo kuru tangazo ndiyo sokotenye curfew egendere na bagotebe gendere na hande wikuigurire Pone nyasaye kana goteba nere kararuti degree agoteba ngaki inje nyasaye na kwanire iga binte bya chira mangana onsipi na kwanire guikaikirana nere nyasaye tari oyo kwana nyasaye nabwate chingu chia nyasaye ekera gukwana with authority ngigo kwanire mambi yabona ekero muntu gwetera chinga kichinkongu tubase gukumia ko mirubinero nyasabu gwate process niriga amangana ngo anduri kurigirira iga mangana nara mangamba akiri bantu bara ababirenda tukurigirira oyomo no musubati oyomo Biblia goteba buya kabisa ngo musubati oyo iga chita sensi ya iga iritua sensi umucho Samaria asokoswa Kuruma to muntu ogoswa ne kere bintu bisaregete bantu bakiri barwanire segi kwemoki gukwerirwe ekero kwerirwe bono ikunga tubwati nguru chinde chonsi yazo asensi yikwagenda lakini ngaki Biblia goteba iga ngumusubati oyo akamana koba omusubati wo koboria omongwana yo mukurukwa na Hamani gujito somo mugano oyo
kuyo somo mugano uyu lakini egente getangani giakore kandi ase omosubati ongereki iga iretwe ase obosomba atamanyeti igeretwe ase obosomba naye egase obosomba bono ngochikora imagine obogima bwaye ng'aki bwarenge gose ng'aki obogima bwa omosubati oyo bwarenge omosubati oyo ngotegererwa arenge ekero omonto oire ase obosomba nimanyete omonto mona naende gobekire ase ense y'omoteneri omonto obwate ase government omosubati oyo gamenyete obogima bwarenge obokong'u enchera nare korigereria ekora iga imogetigwe akairwa ase ense abetereiri ng'aimoka korwa esegi yarwanetwe akairwa lakini ebibilia ekomanya gotoeresa bia omosubati oyo licha ng'a oirirwe obeire omosubati obekire ase ense ya bande naende obetereiri kobera ororo gekora esegi yarwanetwe akamana koirwa ase ense ya Samaria ase omochiu Naamani ase efamili ya Naamani omosubati otari ganchete aende ase ense ya Syria iga iretwe ororo iga iretwe ororo ase okobetereriwa lakini omosubati oyo ebibiri ngotebere buya kabisa ng'a nere bono gocha koba etaracha y'omongwana okorokwa ng'a Naamani arwa ase ense ya Syria ya Samaria agende mpaka Israeli achikumera namo nomobani Nyasaye okorokwa Elisha Naamani amane gocha kogwena anamanya konyora iga omosubati oyo omosubati nare iga in fact biro tenga a young girl orenge captive omosubati oyo nere okogera enchiri ya Nyasaye echikorandiwa Samaria nyuma ekero omongwana okorokwa ng'a Naamani agwenigwe gigono ngogwanda omwibere. Bad things happens for a reason and mostly it's for the glory of God. Omosubati oyo ekero akoirwa ase obosibwa ase ebirengeri biaye nabare gonya kwebori ng'aki Nyasaye bono ng'aki rende gwankora iga ng'aki nkoirwa ase ense ya obosibwa lakini emiroberi Nyasaye go yarenge ng'aki omosubati oyo tiga agenda aria ekero agendire achikoba etaracha omonto achuka rwarete korwa Samaria achega Israeli ekero abanto bachikomanya ng'a Nyasaye o Israeli naro oyo gokora ebikone bono ngengokwana emambia omonto narega iga obekire ase obosibwa bwa ebinto ebinge nabo obekire obosibwa amarwaire obosibwa bwa ebinto biao bisaregete emeremo esaregete obosibwa bwa ebinto getembire ase naro osibire oroche ng'a bono ng'aki mbekire ase obosibwa iga but still gontagete omanye iga ase obosibwa obo bwao Nyasaye ngogotumia araye buna etaracha tari ase oraebieka egere onyore gose onyore enchera yogosoka gochia moino lakini igo okonyora enchera aye amo n'abanto b'enyomba yao naende boigo wetera ase emechando eye na ogosibwa okogwa ase ore eretari Nyasaye bakwe bono ng'aki ebibiria egodescribe omosubati oyo yamana goteba iga ng'a omosubati oyo iga arenge omosibwa tosome ase egitabu eki kia abaruoti irenge abaruoti 5 ebiruoti ya kabere 5 eyemo tutirimboke chinge chiaye mpaka gabo tutirimboke goika ningwara king'ito gokorera gochia abaruoti 5 bibiri ng'aki egoteba Naamani omochiki bwa omorwani esegi bwa omoruoti bwa Abasiri niga arenge omonto bw'eng'encho enene ase obosibwa omonene oye na omonene oye nigo amosigete mono ekiagera ase eng'encho ya Naamani omonene aete Abasiri obobui era niga arenge omonto etuoni esegi korende oborwaire bwa ukoma bwamoriete ekitari gento king'encho mono asende oborwaire bwa ukoma kori Naamani kinkiarenge gento king'encho asende ase bono ase ekirenge kiri kiamambia bono lakini gontete korigereria iga mongwana oyo ebibiri oteng'ega arenge omonto omokong'u ane omonto orenge korwana esegi gwetera ase ere ebibiri oteng'ega Nyasaye akabaha grace abanto basiri bakarwana chisegi gwetera ase Naamani oyo ng'a nonye Nyasaye omoete ogwancherwa oko gokorwana chisegi lakini abwate omochando ibere engaki eyemo ekero Abasiri bagendete gosakora ano ekirenga kire kiane bono engaki eyemo ekero Abasiri bagendete gosakora bagosa omoiseke omoke korwa ase ense ya Abaisiraeli nere akaba ogokorera moka Naamani emeremo ano ekirenga kiane kire bono mono ga noho kire iga ng'a ebibete ng'aki ng'omosubati orenge oyo orengo omosibwa the captive egesonga egoteba ng'a yes egoteba ng'aki
And the Syrians had gone out on raids, ekero omonto okogenda raid nesegi, and had brought back captive a young girl from the land of Israel. Omosubati ugagocha karo musibwa, omosubati ugagocha tabwati nguru, omosubati ugagocha orense otamanyeti kende ng'aki agokoraga. Nyone erita riaye gare ng'omonto bwogosibia ebiombo bia nyomba onye oringe gosibia chigasi ane gokora nchiri chie roche. You can imagine omosubati karane gokora egasi nse y'omosubati ote. Bone Biblia magotebaga gochinsa omogano oru omotambe ntomanyeti buna okogenda. Yamana gutimba gochinsa magoteba ng'omosubati okorigereria akanyora ng'omogambi oyoye omudosi oyoye nabwate omochando okomana komotebiga onyendiria oyo omosombo onyendiria omone none aumerana amo nomobani oregesa orasensi ya Israeli amosabire kanga nanyora okugwenigwa omosubati oyo akaruba obisi bogako boruta maeti ng'a iga Nyasaye nkotumia ngomotumia nase enchera yemo neyende egera asukie enchiri yaye neretera Nyasaye ribakwe asigisa kugionzi ensi yonsi ya Syria n'abantu bonse bamanya amang'ana ayo. Bone Biblia magoteba iga akamana komotebia ng'a koranje rosia omoroberio genda mpaka ase ensi eria ya Syria atebeti mukana namani komotebia genda tebi omonto oyu agende mobani nagakara Nyasaye omobani oyo Nyasaye omobani oyo Nyasaye namosabire goika abe boronge amani okogenda okuwa amang'ana ayo ore ng'aki amang'ana ayo ariga deya nabo natebiwa amani rende tari kunyara Biblia tenga amani tari kunyara kogenda rebiyika goika renge kurigeru rirube korwa Israel korwa ensi ya Syria amane kurira yogochiko mo introduce as omogambi bwense ya ensi ya Israel. Bona amani yogochiko tebiwa ng'aki ng'aki bono nkogenda rende inche am the prime minister omaete protocol nero ekero ensi gositebe gosinga nekero ore vice president gose gore commander in chief gose gore rangi gitase serikali tokogenda ensi ya Buganda kurwa Kenya otara notify omorai bwensiri oikomotebi ng'aki ngochande oikoretia abantu bamanye ng'aki omonto ngochare gaiga. Bona amani agateba ng'aki nkogenda ase ensi ya Israel na ninche ndumurwani etuoni kuruga ono goika ntebi omogambi amang'ana aya akana gati omogambi oye ekati omogambi akamana kurika rirube yogo introduce amani ochiasa omogambi bwegesa kugia Israel omogambi oyo akamana kurika rirube kabisa ogoteba ng'a bono omongwana oyo omongwana one nimo manyete ogokora emeremo gabuya koranche na igure ng'ensi ya Israel nkogweniere make sure ng'a mwamogwenirie airane gocha omogambi bwensi eria ekero anyorete rirube eri omogano oyo moyosomete buya akamana gotandura chianga chiaye birotanga agatandura chianga ng'aki omogambi bwegesa kugia Syria ndora gekogera inche timbwati riogo inche tinkunyara kugwenia inche mwanya bantu buna barabo bari mwanya bantu timbwenya gitari chitu nchiyo gachi kubwere muri bwokoma nandi bamanyete buya mono okoma teri kubweneka ng'aki nandi bakombeka asa matemuro iga in fact bigotanga akatandura chianga chiaye omogambi uri agatandura chianga chiaye kera anyorete rirube riria amani amoireire. Biblia megoteba iga ekero omosumbu Nyasaye okorokwa Elisha achikoigwa ng'omogambi otandoire chianga akamana gotuma amang'ana gochiasa omogambi okoboriga nki eki kiabaga abo ng'aki omogambi agotandora chianga nki kiaba omogambi okomotenga yaye omogambi bwegesa kukia Syria otumire omonto oyo gae gokorokwa namani gochaga iga agoteba ng'a nchi komorwa nchi nibwate okobua oria okomotebia aya tobasa komoita Nyasaye naroro isano ke gukwana chinge chia isano gagwe isano chinge chia isano goteba iguru y'omogambi yosira buna atumete rirube kuko timba gochinse yamaya goteba iga rirube ligaikaso omogambi isano nemo rirube ligaikaso omogambi ekaligaso omogambi isa tosome gochika isano ibere tosome isano ibere tumaye kunga kibibiri goteba gaiga ekero omoruti bwa Abaisiraeli asomete rirube riria agatandura chianga chiaye akabora ine inche Nyasaye ende am I God inde nokobua kugoita na korenta moyo erinde omonto oyo otoma amang'ana asende ng'a agweni omonto bwate oborwaire bwa ukoma rigereria nonya monyare korora ng'a omoruoti oyo nigo arigetie eriomana asende bono ekoro omoruoti bwa abasiri namanyikanete nesegi ekoro Nyasaye oire namani ogwancherwa segende yonsi namani ari kurwana igo ari kobua
lakini omochando norega iga atanyare kurwaria riko monyene emambi unaye bono emambi ebinto mbire omonto onabo bwate gwanchiru asigete gwanchiru no bwate asigete lakini ebinto mbire iga egento mbire iga kiabire kiakubikira sobosibwa kikubikita sobosibwa yino bwate gwanchiru lakini egento mbire iga kubikita sobosibwa Biblia magoteba iga kamugambi ule chikuburia mang'ana aya akagechiwa akabona ng'omonto uyu ochakire bitina muna inche kurende erisha omonto uria onyasaye akaigwa ng'omoruoti bwa Abaisiraeli bono garigire otandoire chianga chiaye agatuma omonto ase omoruoti amotebie ninki kiageraje kwatandora chianga chiawe tindi omonto oyo tiga omonto oyo achiche asende erio nari aramanye ng'a omobani nare ase Abaisiraeli okay kumbe emechando yende nero egocha ase obuya emechando yende nero egocha egere ritere Nyasaye rimanyekane emechando yende nero egocha egere biasara biago bitana komanyekana omonto gete naro orika agateba ng'a chindimu chiabeire chikorwana esegi sana gosindi chinyare goikera rigori rie chiapo chimango chiabo amatunda aya mororo endimu omanyete endimu yare koni usiringi siringi ibere omonto ndakamana korika agateba ng'a raundi endimu ogoyigwete ng'a nere ekogamba bono nere tungwarete egakora rigori rie endimu riachire igoro kuming'a kumbe emechando ende nero egoracha obuya bwabo bwaramanyekana ng'a omonto narega iga oranyare korema enguru tiga ebinto binde birarokana ng'omonto narega iga omanyete gwakomotara amache abanto ebinto nabo oroche ng'anchire omonto omoke lakini ebinto mbire Nyasaye agokora egere biasukirete riao igoro omosubati oyo okokwa ng'o omosubati orenge bwa obosibwa rigererie process yonsi bigocha korwa ase enchera achire agateba omosubati oria kana agateba omogakoye akamana gosukana ere bosio akagenda agatebia omogambi eking ya Syria eking ya Syria nere kamana korika rirube rikamana kogenda mpaka ase omogambi onde bono yabeire intergovernmental yani taringa egento bono kiarenge egento kiansa pana chistate bono chechekire koba involved aka message karuta ase omosubati omoke nkingo kwane mambia bono tagwechaya takwerigereria orenge omonto oyo ogore omonto omoke Nyasaye tabwati mirubiri asore God has plans good plans for you omosubati oyo ekero togosoma gochinse gabo amang'ana arakoreka ntega erisho goteba ng'aki tebi omonto oyo ache namani ache gocha tebi namani ache gochaga nari aramanye ng'a ase ense ya Israeli omobani naroro gochinse agabo amang'ana amange akorekanete nao mweri buna omongwano yatebeti gwenda asoe roche aria ase agatebi gwenda asoe roche gari chiruchi cha Israeli garia agwene nomaiti kiabete ase rochi rwa Jordan rochi rwa Jordan wachiti esi bimara katano na kabire nomanyita mang'ana yonsi buna yabete bono ekero omongwano yakwirana ogocha ase ensi ya Israeli ekero agwenire oikire inkana achite ekero akagomwa nagwenire boneka nagwena omosubati oyo onkoreba ori ng'enki kiabete asare nyarukiya okorengia igatigetwe koba omonto bogosibia ebiombo buna arenge ase ebirengeri biao nokonacha kwawa ekimwenya banto omongwana oyo gabwate oborwaire bwogokwa igabwate oborwaire botabwati riogo igabwate oborwaire botabwati banyagitari konye basinyirwe onyorire richibu korwa ase omosubati omoke orenge ori gosibia ebiombo nyomba ribo ori nkobori ng'a okorenge omosubati oyo ekero amani airanete nachite komotiga asibia ebiombo your guess is good as mine but I believe ng'a Hamani nachite akamoe promotion bono omongwana narega ikerenga kende tate korigereria mambia bono egi okorigereria nago enchera abantu bande babire rero abantu babire abantu bagotekia advantage imechando y'abantu inyora nga bad things happens for good reasons and for the glory of God ikikirengekana turireti mambia bono ebintu bine biro bigokorekana kwaranga ebiko biri bibe lakini inyora iga ebintu biko bigokorekana ase ng'encho Nyasaye natagete kweyorokia bono omongwana oyo ogorokwa Amani oikire otebire ng'a yaya bono tiga ng'irane nchikoirani ng'ambia mono ase ng'encho Nyasaye bwa Abaisiraeli oyo omobani naroka Israeli Nyasaye oyo nere bono totaiti gosasima
Biblia yagoteba iga omongwana ara oyomo kurigeria abanto babe nagotebi mosubati nara oyomo oria ochaire omongwana onde nara nere oringe ase ekirogo oringe omoereria bw'omobani okorokwa ng'a Elisha ekero ing'ana eri rigokorekana kandi omongwana oyo in fact ebibilia ekero nare nagokora in-depth study ya omongwana oyo okorokwa ng'a omongwana are okorokwa ng'a Gehazi omongwana ebibilia oteba ng'a gabwate chinguru ase ense ya omobani okorokwa ng'a Elisha mate Elisha gasikire sana Elisha egento kende gionsi are gokwana omogambi iga are gotegerera bono omongwana okorokwa ng'a Gehazi nonya orenge ase omogambi ebibilia oteba ng'a garenge omonto orenge corrupt. He was a corrupt man. Omongwana oyo iga arenge goteka advantage y'emechando y'abanto buna abanto bande bagoteki advantage y'emechando y'abanto omosubati oyo ero oringe omoosi atachete goteka advantage atanga ng'aki omonto oyo rende garwarire ndiga nteke advantage egere nyore kende kurwa era akatebi omosubati oria buya igo na amasikani akamotenga Nyasaye naroho omobani naga akarukari Israeli agakonya omongwana oyo korokwa Naamani naende Nyasaye I believe ng'a Naamani achiete aka omosubati oyo promotion bono omongwana narega igere omongwana narega igere orenge korokwa omotakatibu kabisa oria obwate amasikani obwate ekirogo obwate chinguru ase eserekari ebibilia emekomodisikia omongwana oyo ekero omongwana okorokwa Naamani acha akareta ebiegwa agateba ng'a getigangereri ebiegwa eria egere rende nchikoireria abanto ng'a mbuya mono ekero omobani oria okorokwa Elisha onkonyire ebibilia emegoteba iga Elisha agakana agateba inche tindikoira kende binto ebi tindikoira nonya tindikoira nyone egento ekemo omongwana oyo erakamana korengeria agateba ng'a no way ng'aki tata chibesa chiria chiirana iga eraundi nainche narachikirire iga aha nongokong'ontera korwa eraundi eye hapana ng'aki chibesa chikoirana encherenga buna eye ng'aki enibiro ikoirana encherenga buna eye buna bono rigereria buna bono abanto bariete amario ga corona bariete kabisa amario ga corona bariete chimaski bariete ebinto akarigeria agateba ng'a hapana this is an opportunity nanyorire aka nakaba nanyorire bono abo nsingerere gose ndige kana opportunity nanyorire ng'aki ngokora ntige nibe yegende ng'aki ngokora ntige nibe yegende omongwana oyo korokwa Gehazi akaba gotebia Elisha ng'a hapana ebirengari biaye in fact akarenga ebirengari biaye ng'aki omobani ng'aki agotiga nibe kang'ani ntutwari omonto oyo Nyasaye omoire okobwaniwa kangarinde ntwatumia aka opportunity aka na intuturiere korwa ororo Elisha agateba ekene buna omonene are moyo oria inche ngokorere tinkoire ekegwa nonya negeke oino Naamani atebeti Naamani akamosorora akanga akamukania akamotebia hapana mimi sichukui akamukania akamotebia genda nomorembe inkianda Elisha akamotebia genda nomorembe inche tindagete korende ekero Naamani arure ase asare agendire egekage keigo korwa ase Gehazi omosomba bwa Elisha omonto oria o Nyasaye agateba rigereria omonene one otigire Naamani omosiri oria ogendire na tanjeti koegwa gento ase ebi arentire ekene buna omonene are moyo inche niminyoke imobwatie inyore egento korwa asare monto yakarana opportunity egekora nabwate chinguru ditanga nabwate title buna abanto bande babwate chitaito bono iga na bagosainia esignature amario gasoke na bagosainia esignature chibesa chisoke na bagosainia esignature nahane na bakwangia rita riao nonya bangina bari bachandikite bakwenda kwa umusaada bwinchi besa chikuru ase serikali na bwate chinguru chyo gosainia kere gente kinke basokosoka kegenda gosachinchi agite chibati kegenda sangao abantu banga buna abanyasaye na bwata mangana gocha simuli mongwano yokorokwa ng'a Gehazi akaminyoka kabisa kurumagega ase igo Gehazi akabwatia Naamani na ekero Naamani arocha omonto okuminyoka kuruma nyuma yaye agaika kurwa ase egari igoro akagenda akamumera nere akamubori mang'ana kiaba Gehazi akamoiraneria amang'ana onsi namaya omonene one niga ntuma ing'a bono iga aboroki babere bababani bachire kurwa ase ensi y'ebigoro bia Efraimu koranche obaye talanta yemo yefeta nechidai chumuyiga ibere kai Naamani ere matabwate mochando Naamani garetete chifeta echi ache gosisinia omogambi okorokwa ng'a Elisha lakini Elisha akamara gokumia ng'aki inche gokumia ng'aki baminto inche gocha Elisha gokumia ng'aki inche gocha kobwata ebiegwa ebi
omonto oyo korukunga na mani gakogenda karete yabasiri nga igagore tokuweni njibono tinda getike ndokende igonta geteba agenda amanyanga Nyasaye omugwenia nande tarwitaka netibesa obi omugambi korukunga namani oyo akamatabia aya nje nibwate bojana akamatabia ndagira ya igenda chifeta echi nechianga chimuyiga echi namani akamatabia koranje oyire chitaranta ibire bona akamatalia yemo tigankoye chibire igo akamosorora akamusibira chitaranta ibire chichifeta aseme buko ibire akamwane chigari ibire akamuamu n'abasumba baye babiri bamukobe baru bakamubugoreria bagatangana bushubu age yasi bona gyasi kera kugendaga akona wakachingo yote yange round ina nimegonga bwana na gwiride round iyo na gwira era unabona abantu bandi mambia bono maiti abantu baro bali tama amarioga ya corona abantu baro bali chimaski echi abo gete bona mambe bene mabate ngatwa round ina gwira corona yego yacha bwana go yangichira burungi mwarinjira marioga gosoki gukuruga chigwere ndegweta gwe nyene chikaunti ga bumoro chinchire bintu bigokora chimaski abantu bakungaira batanga chimaski toira abanyagitari lakini maski bantu mbana koegwa lakini chibese chisogeti budget tibutoire ne chibese chiri chia disaster management chiria chikogenda asije mangana ibintu binga bunebiga chibese chisogete chinyinge millions of money gyasi nere chibese chia mario juburwaire talia yo mutangani rundi buna kwa jirire igo buno ukumeti bona mambyo igo tete gyasi nere rengo ga riete juburwaire gyasi akaminyoka karata chifeda juburwaire akaminyoka karata chitabu juburwaire akarata chianga juburwaire chimba chiange jeji murochi chimaski echi juburwaire asiekrete akon Nikiabate gyasi bona hekero bigite agu asekiguru gyasi akabirushia kuwasa maboko abo akabibeka nyomba ime akabibisa bona mundu okurunga gyasi orusi dinga abantu abona bali mankoba bona inuirana yana motebie mungambi kurukwa nga Elisha amini genda motebie amani inana inubona genda chinzino akabibisa ebibeta nga akabibisa kuna bona abantu mbaro babisite bintu byabandi bantu babisite kabisa ibintu eserekali bigiteze mu ngakibindi bigenda bikonya abantu bantu mbaro babisite bantu mbaro babade chinguru babisite abandi mbaro babade chinguru kabisa bakamanya kubibisa agasoa nyomba agatenena asoboshiwo monena ya Elisha nera akamubori gyasi ngayigese kwaringi bono Nyasaye gateba mambinga ngaki era Nyasaye oyo Biblia twasoma mambi ateba mangana akwande Nyasaye tana guchinse guikaikirane Elisha kumana kuburi mungono kuna gyasi ngayikwaringi gyasi omudenchi nalengande ngite no nalengiga kuri Elisha kamotebi ine tinagenda amonaye asomuika ekero umuntu uria ahonjuka kurwa asigari yaye omira namonaye nalenga monaye in the spirit I was with you in the spirit bone keramo abantu abainwe keramo wika mwamana kuibira abantu amariogo abwana tego konya abantu chinga kiji chia corona chise chikanisa chibwata mangana mange machi ndisiikire igo mukagetinga Nyasaye talenga mona inwe kemoika taro chibuna kware gusainia masakaraya taro chibuna kware nge gusaini chifomu echi kuuromo nginondo bulemo igo kagetinga Nyasaye talenga monaye weli kware gokora ebintu byonsi ipi Nyasaye kumana kumubolinga nje nalenga monaye Elisha obi eyene arenga ki yogwancha chibesa ekero na umugambi ukurugwa Elisha nabali gitega na rokubori bona eyene arenga ki yogwancha chibesa nichianga na emegonao yeme saituni na eyeme sabibu nechingondi nechombe nabasomba basacha mona bakungu eki nechinga kichugwanche nibo ekera abantu babutirwe emirimo ekera abantu imeshahara yabo yanachirwe ekera abantu bachandikite bakoraranjara ekera abantu bono iga basinyire nga kibagosoka nonye bachigokora nyo shopping besa tayo eki nechinga kichugwanje chibesa gas emekane abantu bageas dinende nga tubwate buna bonenzi yake emengi toro chibya mabinde buna bigoche bikurwandira abantu botanga ki apana besa njira azira lakini for the to kurire na maiso toro chinga chibesa bamitu chiazirega lakini bantu bachenga press conference bese nchiyo chiasirire chikaunti gweta kantoro chibintu buna bigokorekana bono nera matuka yo maeterero era bantu bafocus mono corona chibese chinde bono tokumenya ngichikosoka guchiga ikukagetenga Nyasaye talenga monaye chinga kichekera bantu bachandikete umongwano ya amani gachandikete
naende igachandikete ng'aki tiga goetera ase ogochandeka oku nyasaye bwesiko. Lakini bono omonto onde naro gotumia oborwaire bwa omonto ataete goetenenkia, omonto naro gotumia emechando ya omonto ataete kwegendereria. Obe narire amang'ana amange Yesu chiarire. Gehazi akarua ase obosio bwa Elisha akagenda ore na oborwaire bwa ukoma. Bono Elisha akamotebia Naama ase aywo oborwaire bwa ukoma bwa Naamani nabo okobwata aye amo na ororiri rwao kogenderera botambe forever and ever. Gehazi akarua ase obosio bwa Elisha akagenda obwete oborwaire bwa ukoma. Omonto orenge omokong'u ase eserekari, orenge omokong'u ase in fact he was a leader. Gehazi gari ng'umurai lakini otumiete kero kiaye bobe gekogera Elisha nere are gotumia riria ababani ko babwate chinguru ko barenge buna abantu n'abagambi mugambi tare gokora kende gionsi onye omubani tarakwana nakorera omugano oyo omongwano okorwa ng'a Gehazi agatumia ribaga riaye ase okwibera omonto orenge omorwaire. Buna bono abantu bande batumire ribaga eri gokora ebinto koibera abantu n'abantu aba bachandegete babwente gokonya nkigokwana mambia bono ase ori omonto oeterete chingaki chingoma buna omosubati oyo orenge omooswa nabera atoke abantu batosire abarai baito batosire kabisa turi ase obosibu pi lakini tete ngoteba iga omoerio tari Nyasaye ngoimokerera igurire igoro omongwano oyo okorwa ng'a Gehazi iga aimogetie emechando oborwaire boria bokaira na mwaye naende nagotebia onye koriete besa ende yonsi ya oborwaire bwa corona obe tari inche nateba lakini Biblia eteba ng'a amang'ana a Nyasaye gare naende goika aikerane tari inche nateba tobase kong'ira inche kegambero nakorera omogani mambia bono mwanche motegereri ng'ange ebirengeri biao.